ってきているんだというふうに思っています。もちろん中東の重要性は Of 今 course, 直前に強調した通り the 全く importance 変 of わ the りま Middle せん。 East, しかし同 just 時 like に I エネ said, ルギーの remains 安全保障 unchanged. という問題を But 俯瞰 at the 的に same 見てみます time, と、こ if の you 問題 put が energy security 50年 issue 経ってま in す a ます wider 複雑になっている perspective, ということも you can 見 see 逃しては that ならない this と思い issue ます。 has become more 第一次 complicated 石 and 油危機はまさに complex 石油の than 危機で 50 years あって、 ago. We 石油 can't の問題、 overlook エネルギー that の危機、エネ point. ルギーの安全保障問 The 題は first oil 石 crisis 油 was 問題にどう対 literally 処する the かという crisis of こと oil だったわ supply. けです The が、 energy 徐 security 々 issue に at that 石油は time 重要 was であり about つつ how け to ども、 address ガス the の安定供給 stable を oil 今回まさ procurement にウクライナ issue. 危機にあった通りどうしていくのか、そして But 今後 now, 一 the 層 importance 我 of 々のエネル oil ギーを is 支えていく、暮ら unchanged. しを支えていくエ But ネルギー what として重 about 要にな a る stable 電気、 supply of 電 gas 力 amid の the 安定供 Ukraine 給をどうする crisis? のかとい And っ what is た going 問 to be 題 even が more 拡大していく。 indispensable そうした中 for で、 our いわゆ lives る is 新しい electricity? エネ How ルギ can we ー make 源、 sure a 供 stable 給源 supply の of 分散 electric 化の power? 重要な担い手として期待さ That れ will て be い a る growing 再エネの concern 拡 for 大、 us. これはこれで Under 効 these 用を増しますが、 circumstances, 同時に diversification of 再 the 生可能エネ energy ルギーの sources is going to 供 be 給完 important, 結性といった問 and 題 renewable も energy 我々 sources are はしっか expected り to と見 play て a いく必 big 要があり role ます。 here, but we そし must て not とりわけ forget 今後 their の将 intermittent 来の nature. エネルギーの問題を考えていく上で、こ And の後お in 話し申し上 our げたいのは discussion about the 世 energy 界の issues in the 分断とい future, うこの現実、 what I'd リア like リ to テ touch ィにい upon かに対 later 応していくか is という about ことであ the ります。 divided world. ここでまさに That's a このエネ reality ル we ギー have の to 問題として address. 一気に重要性を増して And いるのが what should 希 be 少 now 鉱物、クリティカルミネラ be ルズの問題だと highlighted いう here ことで is あり the ます。 issue of critical minerals. ウクライナ危機によってその問題を考える上で重 Ukraine 要なのが crisis 脱炭素との関係であります。 has put 確か the に importance エネ of ルギー安定供 its 給は重要なので、 relationship もう一気 with に石炭を使ってでもと decarbonization いう in こ the とになり、 spotlight. ヨーロッ Stable パで supply も of ア energy ジア is で so も important 石炭回帰 that 的な動きが Europe 強まり、 as well CO2 排 as 出は増え Asia えていると思い has ます。 regressed しか in し、 the 中長期 decarbonization 的に journey は and 脱ロ increased シ the ア、 use エネ of ルギー安 coal, 定供 which 給の must have 確保と increased 脱炭 the 素は両 carbon 立で emission き too. る。 However, in the エネルギーミックス mid を to 改善 long する term ことで period, 両 stable 立を energy 図ろう supply と and いうことになってい decarbonization る should わ be けです。 achievable at the same time 再エネを増 by やす、 improving the 原 energy 子力を増や mix, す、エネルギー using 転換を more 進めるこ renewable とで energy and 両方を nuclear 追求し energy ましょうと。 and これ promoting は energy まさに transformation. 望ましい道筋だと思いますが、 That's 今 a 回の favorable 危機を通じ direction, て私はまた明らかになったのは、このエネル what ギー was の変革 revealed を通じてもしコ by スト the が上昇 Ukraine すると、 crisis それに this 社 time 会や経済 is がどれ the だけ耐えられ rising るのか、 energy cost 先 makes 進 of 国 a でさえも society 補助金を使わなけれ and ばならないと economy いうこと very が明らかにな vulnerable. っている中で、非常に Even 大きな課題が出てきてい advanced る。 nations 逆に言えば、 had こ to のエネルギー introduce 転換に government 必要な subsidies コ due スト to を high いかに energy 抑 cost. 制するのかということが問題になっているということか Conversely, と思いま what す。 should we do そして to このエネ lower ルギー the 転換にとっ cost for て energy 必要な transformation? コ That's ス a ト million と dollar いうそ question の now. 概念そのものが And the cost for 現 energy 在よりも transformation はるかに広く itself なっていくのではないかと思うわけで might す。 have その一つ a には wider これから definition 先 going エネル forward. ギー転換には今まで使 For われていな one, かったよう energy なエネル transformation ギー技術、オプション、いわゆるイノベーション will が必要になっている。 require a new その代表 technological が CO2 フ option リーの水素であったりするわけです or けれども、現時点では商業化されていない高価なエ One ネ of ルギー the 源 good というのを example 徐 is 々に入れていかない hydrogen. といけない。 Hydrogen is one of これには大きな the 課題があるわけ carbon-free であります。 technology, but it is not そして同 commercialized 時に yet, この and 先 it's ほ still ど申し上げた expensive. 世界の The 現実、 introduction of these 米中対立 technologies 等を中心と is したこ still の a 対立 challenge. 構造の中で And は、 at the same time, as I 今ま said でであった earlier, ら、 the 例えば US-China 自由貿易や confrontation 国際 and the 分野を global 通して最 polarization, 適効率を追求し that's て a reality we need 行 face. くのが正しい In 道 the 筋だった。 past, まあ through 例え free ば trade 中 and 国に製造拠 international 点を持って division そ of こから labor 供給をする principle, 何の問題もない。 we only needed to ヨーロ seek ッパ for が the ロシアのエネ highest ルギーに依 efficiency 存 and する。 optimization. これもいわ Having ば最適化 manufacturing の locations in 一つの結 China 果だったわけです and が、こ importing こから先 goods, はコストを that か was け the way て to でも go. そうしたものからの Europe 多 has 様 been 化を図る。 reliant on Russian それがま gas. さに That was 総 part 合 of 的な optimization 経 strategy, 済を but
含めた now, 安全保障ということになる。 even with high こ cost, こで先ほど we から will 申し上 need げてい to るような diversify the クリティカル supply ミネラル chain. といったような That's what エネ we ルギー call 転換にと comprehensive っての economic 不可避の物質 security. の重要 And 性 therefore, がクロー critical ズアップされ minerals てくるわ I けであ just ります。 mentioned are put リ in the チウムにせよ、 spotlight コバルトにせよ、 as コキン vital あるいはレアアース materials にせ for よ、 energy まあも transformation. うご案内の Lithium, 通り、 cobalt, こ and の especially 鉱 rare 物の earth, 生産そのもの、鉱 the 物資源の production, 供給そのもの and と同時に、これらの鉱物を the 製造、生成して procurement of those 製品化する materials ための and その also 供給能力、いずれに their おいても refining 特定の processes. 供給国への依存 Those の問題という capacities のが知ら are れております。 concentrated 今 in 後これら a の重要 limited 鉱 number 物 of が countries. エネルギー転換によって、 That's a 例え non-issue ば再生可 because 能エネルギーや
if EV energy あるいはバッテ transformation リーといったものが allows 大きく the demand of 拡大していけ renewable ば energy and the もう demand 確 of 実に EV 大幅 and に需要が batteries to 拡 go 大 up, し、その the, 需給 the の逼 demand 迫 of の可 those 能性 critical が minerals 考えられ will ているわけ jump です。 up そ and の the 需給 market 逼 will 迫 be の very 時 tight. に特定国への供 And 給 if に our 過度に依存 dependency している on ということ particular が countries for い those かに minerals 潜在的 is に too は課 high, 題になり得るか。これ that は50 can 年 be a 前の石 potential 油危機、 risk. 現在に起きてきているウクライナの危機の問題を Considering the 考えれ oil ば、 crisis 50ある years 意味 ago で言う and と the 容易 Ukraine に想像 crisis できる。 now, し it た is がっ quite て easy to これから imagine 先 how の risky エ that ネルギー is. の政策、エネルギーの転換 Therefore, といったとこ our ろ energy では、 policy and 今ま energy でよりも transformation 広く initiatives 大きな視点でもって must have a こ wider のエネルギー perspective 安定供給 to ある make いは sure このエネルギ stable ーの energy 安全保 supply 障の問 and, 題を捉えて and いくということが address 重 the 要に energy 私は security なっていくん issues だろうと思います。 that will be この increasingly 最後のスライ important. ドは日本に引き付けてお話を This final まとめておりますが、 slide is ポイントだ about け申し上げた Japan, いと思います。 and 日 I'm 本 picking は up only key 今の points. エネルギー基本計画の下で Under the 2030年 current にエ strategic ネルギ energy ーミック plan, スを達成すべく一生懸 Japan 命 has 取り組ん been でいるところ working であります。 hard to 一 achieve 生懸 the 命必死の取り組みは energy 進め mix ております target が、 by 再生 2030. 可能エネルギ We ー are の目標も working really 省エネル hard, ギーの目標も but 新たに初 renewable めて energy target, 1% という energy 小 saving さなシェア target, でありますが目標を入れられた and 水 1% 素、アンモニアな target ど of 新 new 燃料の目 fuels 標も such い as ずれも hydrogen and 達成は ammonia, 容易 which で is ありま very せん。 small. ただし、その None of 中 them でも is easy to 私 achieve. 自身から見てみると、その And 原子 among 力 them, をいかに from my 目標である perspective, 20から 22% といったところまで achieving 20 to 到達させるかというのは 22% goal 極 for めて重要 nuclear な energy 挑戦 is であるという a ふうに思います。 significantly それは important もし challenge. 安全性を確保した上で、この既存の原子 If 力 we 発 can 電の能力を secure 使うことができれ its ば、 safety, first of all, CO2 排 and 出削 then 減、 maximize the 電力の existing 安定供 nuclear 給、 power 電 plant 力のコスト capacity, 削減といったとこ it ろ will に help cut 効 down 率 on 的に CO2, 対応できる、 stabilize そう power した潜在能 supply, 力だからであります。 and reduce それ electrical がよく理解 electricity されている cost からこそ、 very 昨年 efficiently. 来、岸田首 That's 相は the この再 potential 稼働の capability 推 of 進 nuclear や energy. 運転 And 延 that's 長の why 見直 last し、 year Prime あ Minister るいは新 Kishida 増 put 設 out a といったよう plan な原 of 子力への取り resuming 組み operations of a を nuclear 明 power 確に打 plant, ち出され、 extending the 現在に至るま lifespan で頑 of 張っておられます。 lifespan of もちろ nuclear んいくら取り組み reactors, 頑張ると言っても、 and それは even 何簡単 building に new 進む問題 plants, ではないというこ which とでもあり obviously ますが、 shows his 極め renewed て重要な取り組みとして commitment to the これ nuclear が energy 日本 policy. とし It's て今2030年 of course, this is not an easy challenge, but it's an important one, especially if Japan wants to あ achieve ともう the 一つ energy はより mix 長期 target の and 2050 carbon 年も neutral 含めた goal by 次期エネルギー 2030. 基本計画に向け And た another 準備 thing 議論ということかと思います。 That's a preparation 現 and 行 also のエ the ネルギー基本計 discussion 画の議論 for の the 際には next カーボンニュ strategic ートラ energy ルを plan. めぐる That's a 国 long 際 term 的な plan 潮流 aiming の at 下で2050. 議論が行われた。これもまあ Under 議論 the の事実 current だとは strategic energy plan, もちろん carbon 3E neutral の was a 同時達成と global いう trend, 重要なその and 課題 that と was い the うのは center 変わ of っ the てないんです discussion, が、まさに世 which 界が is カ an ーボンニュートラル undeniable にいか fact. に向かうのかという Achieving 中で議 3E 論が all 行われ at た。 the same time, しか of し、 course, この was an 次 important もし goal, これから but その the 議論が journey 行われるとす toward れば、 carbon neutrality of the global community drew the biggest attention in the discussion. In contrast, if we are to have energy discussion from now on, we must of course not lose focus on carbon neutral and decarbonization, but energy security issue must be revisited under the new circumstances, and in particular, the polarization and other geopolitical realities must be included in the energy policy discussion. And for the long-term energy transformation toward 2050, コストを抑制する先ほど申し上げた点と、 reduction of the cost entailed in energy transformation, like I discussed earlier, 転換が日 and 本の将来の発展や成長に technological つながるよう innovation そうした取り組みを must 同時 be にやって also いく必要があ considered る。 to promote それ Japan's は長 future 期成長 growth 戦略であ and り、あ development. るいは産業政策 That's と a いう分野に long-term なっていくというふうに growth 私は思います。 strategy, and 世界 it で will 今、 be エ an ネルギー industrial 転換をめ policy ぐる area. 産業政策が最も熱いトピックに This なってい industrial る policy 現在、 for この energy 今後 transformation の is the エネルギー政策 hottest をめぐる議 topic 論も in the そこ world に right now, 思いをしっかりと so 馳 we せてい must かないといけないと思い definitely ます。 include this topic in 以 our 上で大体 future 私の方の energy お話 policy を終わりますが、 discussions. 冒頭申し上げた通り、 I am wrapping こ up のエ my ネルギー危機 presentation now, の過去、 but like I 現 said in the 在、 そ beginning, して将来 past, というのを考え
present and future やはり of the 我々 energy が crisis. 安定供給、そして今では脱炭素という重要課題を When we 考 think え about た上で、 this, どうしてもそれ stable は energy その必 supply 要なコス and トは
Now, decarbonization also are the most important things while minimizing the cost. If we leave it to the free market principle, it is natural that we turn to the cheapest supplier for those strategic materials. Why have we been dependent on the Middle East for oil? It's because their oil has been the cheapest of all. Why have European countries been reliant on Russian gas? It's because the gas of Russia has been the cheapest for a time. Under the normal condition, that's totally okay, but in a pinch, high dependency causes strategic vulnerability. That point needs to be taken into account when we discuss our energy transformation policy. That's a challenge for the world and, of course, for Japan. And that concludes my presentation. Thank you.